Heyrðu, þá höldum við áfram með þetta og við erum hérna búin að taka og við erum búin að sjá hérna, það er þetta parsa markdánið og við fáum eitthvað tilbaka og við sjáum að það er hérna eitthvað ID og við ætlum bara að segja það er bara fínt og setjum það bara hérna inn í svona og þannig erum við þetta verður alltaf ákveðin dans þar sem við erum aðlaga testin og við erum að hérna vera ekki of ekki of svona precious með þetta hvað við erum að gera. Við erum bara svolítið svona balancing act fram og tilbaka. Þannig hérna sjáum við expected 0, received 1. Nú er eitthvað skrítið í gangi. Hvað erum við að sjá hér? Expected 0, received 1. Kopjaði ég eitthvað vittlaust með sjá. Bökkum. Núna er þetta svolítið eitthvað að klikka. Þetta var í lagi. Svona. Ok. Gerum það sem við höldum að sé rétt sem er þá þessi skoðum aftur documentation hérna. Nú erum við aðeins komin í einhverja hérna, marked use marked.parse ok, marked frá marked ok, og þá ættum við að geta sendt inn ef við viljum fara að nota eitthvað svona, þannig að við eigum að vera að gera þetta svona og segja const hvað kallar þetta hérna, bara já, þetta er svolítið skrítið API að því leiti að við erum einhvern veginn að breyta importaða hlutnum með því að kalla í hann svona og gefa honum einhver options og síðan kalla í eitthvað fall sem að er hérna. Þannig að við erum einhvern veginn að mute einhverju steiti inn í honum. Manni þætti eðlilegra að það væri eitthvað svona þar sem ég var að fá tilbaka einhvern hlut eða eitthvað sem að væri síðan kallaði. Þegar hérna er hvað ef ég ætla þá að vera með tvær virknir aðra sem að virka svona en hina sem er með option einhvern veginn öðruvísi, þá var þetta eitthvað skrítið. Þannig að hérna erum við bara svona, það er þetta að nota API frá öðrum sem að við erum að gera og við erum síðan á samanskapi að búa til okkar API. Þannig að þetta er þessi svona, hvernig passar þetta allt saman, hvernig er í raun formið á forritinu okkar. Þannig að þá segjum við, ok, þetta á að vera svona, þetta á þá að skilja sig, þetta á að vera svona og svona. Ok, og nú erum við komin hérna aftur á þennan stað sem við vorum á. Þannig að nú gerum við bara aftur hérna og vistum. Nei, veitu. Hvað er... Já, ok, hérna er þetta. Hérna er þetta komið hérna. Expected upprópunarmerki. Svona. Ok, nú er þetta bara orðið eitthvað algjör kaos hérna, þá getum við gert með það 1.only, þá kerum við bara eitt test í einu og þá erum við að skippa hérna og við ætlum bara að sjá okkur hvað er hérna. Ok, svo getum við gert bara console log, fyrir þetta CLO ég er að nota hérna snippets sjá, installed JavaScript code snippets, ég er að nota það hérna og þá fær maður svona nokkra import CLO og CLG og eitthvað svona sem að hjálpa manni að spara þetta. Þannig að það er það sem að gera til að gera hérna CLO, þá fá ég svona gera hérna parsed. Ok, parsed, það er svona to be checks that the value is what you expect to checks that. Ok, sko, svo erum við nefnilega með líka hérna to equal, þá getum við séð hérna two objects to the same value. Ok, nei, þetta er ekki. Ok. To be er rétt hérna. Hvar er ég? Er einhver að sjá þetta hjá mér? Hvar er ég með þetta vitlaust?
Sjá. Expect to be, já. Sjá, to be. Hérna, og segjum bara þetta sé X. Ok, núna þetta í lagi. Nú sjáum við hérna, object X. Ok, object parsed þetta. Hvað er að trippa þig, kæra forrit? Við erum ekki örugglega að fá inn streng. Jú, við erum að fá inn streng og strengurinn sá sami. Nú erum við komin með eitthvað algjöra vitleysu hérna. Nei. Já, en það í þessu hérna. Við erum núna bara að gera þetta test. Það ekki. En ég er ekki alveg, það eitthvað svona hello world. Ok, tökum bara nákvæmlega þetta og paste inn hérna. Þetta eitthvað. Nú ég alveg lens hérna. Hvað að, elsku test, hvað að valda þessu? Herri, þetta nú ekkert skemmtilegt að fylgjast með þessu. Þannig að við skulum bara halda áfram að segja, ok, við erum komið þetta hérna, við setjum hérna og við segjum bara skip. Við ætlum bara að skippa þessu testsuite af því það eitthvað með einhverja stæla við okkur og við ætlum að halda áfram í raun það sem við ætlum að gera næst, sem þá í raun við erum komið með eitthvað grunn af því sem að passar þetta og við erum komið með einhvern gauð sem að keyrir allt dótið okkar. Þannig að núna þurfum við í raun að lesa upp skrárnar og við vorum byrjuð á því hérna með því að segja files read dir out of block dir okkar og við ætlum að taka núna hverja skrá, lesa innihaldið á vörunni, senda hann í parserinn og búa til eitthvað HTML úr því. Þannig að þá förum við núna í þetta hérna og nú ætlum við að gera hérna jafn bild aftur og sjá hvað vorum við með. Við fáum þessar skrár hérna og við þurfum þá að fá að ídra í gegnum þær og fá einhverju upplýsingar í raun þetta skrá að því við sjáum að það er líka einhver mappa hérna. Þannig að við ætlum að byrja á því. Þannig að við ætlum bara að segja for files const file of files. Þá sjáum við hérna að við erum með einhvern string hérna, þannig við erum bara að ídra í gegnum þetta og þá tökum við þessa skrá og við þurfum þá að búa til pathið að henni hérna. Þannig við þurfum að segja path þá lendum við nú þurfum við að fara að resolva þetta hérna path á móti þessari hérna skrá hérna. Þannig við þurfum að fara að blanda saman skráarheiti. Og það eitthvað sem við viljum ekki gera í höndunum, heldur viljum við segja bara import join from path. Join sem sagt tekur join all arguments there and normalize the resulting paths og þá segjum við hérna join block dir file. Ok, og ef við kerum þetta núna þá gerist ekki neitt að því við vorum ekki að og séu nú erum við að koma í hérna og þá séum við hérna blog ok, þá viljum við segja þess að data await read file path. Þá lesum við þess að bufferinn úr skránni og ef við segjum það bara hvað er data
við sjáum þá hérna, við fáum þetta og svo fáum við hérna EI-styr illegal operation on a directory. Þannig við erum að lesa directory eins og að hún væri skrá og það er ekki í boði. Þannig að það er eitthvað sem að hérna, stoppar. Þannig að við þurfum að vita þá hvort að eitthvað sé directory eða skrá. Þannig að þá getum við farið hérna í þetta og það er einhver hérna sem segir stat. Það gefur okkur upplýsingar hvort að hvað hluturinn er ef ég man rétt. Þannig að við erum komið eitthvað path hérna. Það gefur okkur stats á path og nú gerum við hérna og nú gerum ég hérna villu og það er hérna að þetta skilur okkur promise en ég setti ekki að veiti hérna þannig að þá fæ ég hérna út bara info promise pending þannig að ég þarf að býða eftir það sem búið að fulfilla það því þetta núna erum við að vinna hérna í asynchronous aðgerðum þannig að við erum alltaf að býða eftir eitthvað gerist en með því að nota sync await þá verður kóðinn línulegur við getum horft á hann og lesa hann svolítið línu fyrir línu þannig að núna þarf ég að setja await hérna þá fæ ég þetta stat og þá fæ ég það eitthvað fyrir hérna, eitthvað hérna ég veit nú ekki hvað þetta er þannig ég þarf að fara og fletta því upp þá fyrir við hérna í ekki þetta, heldur í þetta og þá sjáum við stat options returns with an fs stat provides information about a file þá kemur hérna stats is directory okay? Þá getum við spurt hérna info is directory þá sjáum við fáum núna hérna á það er það út af því að þetta er líka hérna sjáum types fyrir node þannig að þetta er að gefa okkur hérna og þá erum við að fá þessar upplýsingar það hvað þetta er og þá sjáum við hérna þetta skilur okkur boolean þannig að núna ættum við að geta tekið, ef við tökum þetta í burtu þá fáum við hérna, við fáum þetta er ekki directory, þetta er ekki directory þetta er directory, þannig að við hættum þar og þá segjum við bara if info is directory þá ætlum við bara að halda áfram tökum þetta í burtu hérna og þá erum við komið með gögnin fyrir skrána en gögnin eru sem buffer þannig að við þurfum að taka gögnin og breyta þeim úr buffer yfir í streng sem er þá búið að túlka sem streng frá binary buffernum og það er þá gert með bara data.toString þá fáum við UTF-8 út í að það er það sem að skjalið er vistað í þannig að þá getum við gert þetta og þá getum við gert svona og þá ættum við núna að lesa þá lesum við upp úr öllum skránum og bara prentum það hvert á eftir öðru en þá getum við tekið þetta og núna viljum við taka þetta og henda því yfir í parserinn okkar og tökum hérna þennan gaur bara hingað og þá segjum við parse string og þá þurfum við hérna importa því þannig að þá fáum við það hérna og þá fáum við parsenum okkar sjáum við að það eru margir hlutir í þessu sem heita parse þannig að við ætlum að fá núna þennan parse hérna og nú sjáum við nú erum við farin að nota við erum farin að vera notendur eða okkar eigin API þannig að núna sjáum við ekki neitt og þegar við erum ekki að setja neitt documentation hérna þannig að ef við gerum núna og förum að gera svona þá fáum við þetta autocomplete á þetta og þá ætlum við að segja að þetta er string input markdown string returns bara
parsed markdown, parse markdown string. Þá við fyrir hérna og fyrir núna yfir og þá sjáum við hérna, þá fáum við hérna inputið á að vera strengur og þá er hérna pikka þetta upp hérna og þá getum við gert líka hérna string og þá fáum við að þetta sé strengur, inputið er strengur, skilar okkur streng, svo típu definition af þessu hérna. Þetta fall sem tekur streng og skilar streng. Ok, þannig að þá getum við haldið áfram og skoða hvað kemur það út úr þessu parsed. Þá fáum við eitthvað miklu meira. Þá sjáum við hérna við fáum bara parsed hérna hr title. Þá er þetta front matter sem við þurfum einhvern veginn að losku við og vinna úr. Svo fáum við hérna h1 p eitthvað sem að vísar í myndina. Hún vísar í myndina hérna. Og við viljum þá taka þennan front matter streng og þá getum við kíkt hérna, vorum við með þetta hvernig við vinnum með front matter. Þannig það er hérna default exporti, það fer á bara skrána og skilar okkur í raun einhverjum gögnum hérna. Þannig að áður en við pörsum þetta, eða nú þurfum við reyndar að hugsa, ok, hvernig viljum við að API okkar hagi sér? Viljum við að þessi hérna taki við og kunni þetta að öllu leyti, sem ég held að sé góð hugmynd. Þannig að þá getum við sagt hérna import matter from greymatter og þá áður en við pörsum þetta, þá erum við að fara að taka frontmatterið úr og skila þá einhverjum object sem er bæði metadatað og sér contentið. Og þarna er við raun að því að þetta hérna var ekki þetta, það var mjög erfitt að réttláta að þetta sé einhver sér pakki þegar þetta var bara að gera þessar tvær línur. Þannig að við ætlum þá að segja hérna það er eitthvað parsed og hvað hétt hitt? Það hétt content og data. Content og data. Jafnt og matter af input. Ok? Þannig að þá segjum við hérna, við fáum takes a string or object with content property, extracts and parses front matter from the string and returns an object with data, content and other useful properties. Ok, linkurinn virkaði ekki, en ok, einhver useful properties þarna. En þá er contentið það sem við viljum parsa, þannig að það er það sem við sendum þá hingað. Þá sjáum við aftur, við erum með string hérna og hérna erum við með data og data er hérna object sem hefur key sem er string og svo eitthvað any. Þannig að þetta er einn object sem inniheldur eitthvað. Og við vitum þá að þessi object okkar ætti að innihalda þessi gildi sem við erum að skilgreina hérna og þá er það bara eitthvað okkar að ákveða. Hvað erum við að taka hérna úr? Ok, við ætlum að taka title, slug og date. Þannig að við tökum það hérna, title, slug og date og deconstructum því úr þessu yfir í þetta hérna. Þannig að þetta verður þá any hérna sem kemur úr þessu data. Þannig að þetta, ef við pörsum þetta, ætti að gefa okkur Batman Ipsum, svona Batman og þessa dagsningu hér. Og þetta hérna ætti þá að parsa dotið okkar og skila okkur strengnum, en nú erum við bara að skila strengnum, þannig að nú þurfum við að flækja þennan skila hlut. Þannig að þetta er í raun ekki lengur sjá, það hjálpar nú ekki, kannski við erum með þetta í tveimur hérna, höfum þetta svona. Nú ætlum við að segja þetta skila okkur einhverjum object with front matter metadata with front matter svona og við ætlum þá að segja nú ætlum við að fronta þetta og búa til okkar eigið skilagildi hérna sem er þá í raun höldum bara þessu content er þá parsed, það er þá HTML-ið og metadata er þá title, slug og date.
Þannig að þá getum við farið hingað og þetta hérna parse ætti þá núna að skila okkur þessum object okkar. Svona, og ef við keyrum þetta þá fáum við núna object tilbaka hérna sem það með contentin okkar sem þá HTML-ið og sjáum að það er skipt upp í nýja línur hérna. Við sjáum að við fáum metadata og metadatað eru þessi gögn sem að koma úr þessum hérna gaurum. Þannig að við erum búin að núna konsúma þetta og erum búin að búa til einhvern gagnastruktúr sem við erum síðan að fara að segja ok, þetta er gagnastruktúrinn fyrir eina færslu, eina blokkfærslu hjá okkur. Nú ætlum við að taka þá færslu og varpa henni yfir í HTML og þá ætlum við að nota þennan make HTML pakka okkar sem við erum búin að gera hérna og við ætlum þá að segja ok, const HTML er þá bara við vorum eitthvað hérna, make HTML af parsed. Þannig að þessi gaur hérna, þannig að þeirra kontrakt sá, þessi gaur hérna skilar einhverju típu sem er þetta, hinn ætlar að taka þessa típu og skila okkur HTML-i. Ok, og þá erum við bara með þetta HTML, höfum svo sem ekkert við það að gera. Jú, ok, við ætlum að fá HTML fyrir það og svo ætlum við að líka búa til annan fall hérna sem heitir bara export function blog template. Þá ætlum við að finna eitthvað betra nafn og þetta fall og þá getur ég sagt hérna, ok, ég ætla að gefa því eitthvað hérna takes a HTML for a single blog entry and returns it with the site template. Þannig að þetta ætlar að taka inn eitthvað blog og það ætlar að skila okkur einhverjum streng. Þannig að nú getum við farið hérna og við ætlum að taka þetta HTML hérna sem við ætlum að skrifa hér og það ætlar að taka sérstaklega inn bara entry þá þurfum við að ákveða, ok, nú þurfum við að fara að hugsa okkur, hvernig viljum við þá að þetta fari yfir í eitthvað hérna eitthvað HTML hjá okkur. Þá getum við farið að fabulera hérna, ok, section er gott element fyrir þetta, þannig að við höfum hérna section, ok, og við erum með eitthvað H1 sem kemur hérna, en svo erum við með þennan titil hérna, þetta slug og þetta date, þannig að hugsalega viljum við gera eitthvað hérna sem heitir bara tökum inn beint allt HTML-ið, setjum það bara, það verður hérna og fyrir að hugsalega fyrir neðan bara, þá ætlum við að setja hérna skrifað og hérna verður date. Þannig að þetta er template okkar fyrir HTML, fyrir bloggfærsluna. Og svo ef við skoðum, ok, hvernig viljum við þá að hérna hvernig viljum við þá að HTML okkar líti út, þá er það einhvern veginn svona title og hérna á að vera title á færslu. Svo lokum við þessu og svo fáum við body, þá er þetta það sem er í body hjá okkur og svo lokum við hérna og lokum hérna. Þannig að núna erum við að hugsa, ok, hvernig ætlum við að láta þetta varpast yfir í þetta HTML. Þá byrjum við á því og ætlum að taka þennan hérna gaur, hann er það sem skilast úr þessu hér falli, hitt fallið tekur það og setur það inn í þetta hérna stóra. Þannig að við erum að púsla saman HTML-in okkar. Og þá ætlum við að gera hérna og þá getum við bara byrjað því að taka þetta svona og það er í raun bara einhver multiline strengur hérna sem við ætlum að nota þá backtick í HTML og því þá getum við skrifað þetta í mörgum línum. Við getum skrifað þetta svona, við getum kannski sett þetta svona og kannski svona. Þá er það að horfa á þetta. Ok, þetta ætlum við að fylla út í með date
og þetta ætlum við að fylla út í með HTML. Og þá ætlum við að segja að HTML er bara entry, punktur og þá þurfum við að muna, ok, og nú lendum við hérna, nú fáum við bara eitthvað eni hérna, þannig við fáum enga hjálp, þannig við þurfum að muna, ok, hvað segir parsin, hann segir já, ok, content, entry.content og date er jafnt og entry.date, ok, og þá ætlum við að segja þetta er templateið okkar og svo ætlum við bara að returna því og svo við skoðum núna HTML hérna og keyrum þetta, ok, HTML section h1 lorem ipsum, ok, lítið vel út, en hérna kemur skrifað undefined, ok, hérna erum við þá komið með aftur, hérna er eitthvað sem er vitlaust, hérna er eitthvað sem á ekki að vera, þannig að nú þurfum við að ákveða, hvað þýðir það að við séum ekki með date? Þýðir það í raun að færsla sé vitlaus og við viljum bara ekki birta hann yfir höfuð eða viljum við bara þá ekki setja út þennan hérna gaur og þá getum við sagt núna, ok, þetta er tæknilega sér villa því þetta er eitthvað sem við myndum aldrei vilja að kæmi út og fólk var að sjá þegar við varum að skoða fína bloggið okkar heldur viljum við þá í raun gerum aðra tilvæm hérna núna til að búa til make html-test.us og förum í þennan hérna gaur, kopíum hann bara setjum hérna HTML ekki skipa þessu bara svona it creates a HTML file string og þá getum við tekið þetta hérna inputið okkar ætti þá að vera þá þessu formi sem við erum að tala hérna sem að kemur frá passwordum okkar þannig að þá erum við að segja hérna inputið ætti að vera eitthvað sem að líti svona út content strong high strong ok metadata hérna skiptir okkur date bara máli það er bara date ok þetta er það sem við ætlum að búa til HTML úr þá ætlum við að segja hérna make HTML, importa því, importast sjálfkrafa hérna, fjarlægum þetta, við erum ekki lengur að nota það. Þá ætti þetta í raun að vera það sama og gerum hérna bara eitthvað output og það ætti þá að vera section strong high p skrifað date ok og núna lendum við í því að aftur hérna við erum að bera saman strengi þannig að við gerum svona og gerum hérna yarn test watch crossum putta, þetta gangi betur ok, þetta lítur strax betur út af því að þetta fáið í raun og veru eitthvað nema við sjáum bara núna erum við bara að bera þetta saman hérna þannig að það sem við þurfum að gera er bara að mattsa inndrátturinn sem við vorum með áðan sem var þá svona skrifað svona ok, þá sjáum við núna að vissulega er þetta að sýna okkur í raun villuna hérna að við sendum en date og þá er í raun villan í útfærslun okkar sem við þá færum hérna til að sjá hans betur er svo að við erum að segja entry.date en hérna þetta vera entry.metadata.date keyrum þetta what the hell erum við ekki bara að nota vitlaust til þess að bera saman hérna það er ekki bara vera eitthvað doofus to equal output deep equality ég er bara alveg hérna too much
Já, ok, ég er bara eitthvað algjört brainfart í gangi hjá mér. Ég kíkja þetta núna þegar við förum í break hvað ég er að gera vitlaust. Svona. Já, ok. Allavega, þannig við erum komið þetta og við erum komið með þetta hérna og þannig núna viljum við í raun taka HTML-ið, senda það inn í þá hitt fallið okkar hérna sem ætla að búið til blog template. Það er bara blog, það er þá blog template af HTML-inu. Þá erum við komin í raun með þetta hérna. Þá erum við að segja þetta og að skila þá þessu. Þannig þarna þurfum við þá að taka inn title til þess að geta sett hann inn hérna. Og þetta hérna er þá það sem við fáum frá hinu, sem er það bara blog. Loka title, jú, akkurat, þetta villast hérna svona. Þetta er þessu. Þannig að þetta hérna er þá komið hér, svona, svona. Og þetta er þá með strengnum sem við ætlum að skrifa út og er þá HTML-ið okkar. Þannig að þá ætlum við að segja bara, við erum komið þetta, athugum hérna hvort þetta líti ekki bara rétt út. Þegar við gerum bild hérna, HTML body undefined, já, þetta við settum ekki vitlaust, þannig að nú sjáum við hérna, hún kemur inn í title hjá okkur, kemur allt saman, allt heila klappið. Þá ætlum við að segja hérna er parst.metadata.title HTML. Kemur þetta. Þá fáum við hérna, skrifa eitthvað ákveði hérna, title vorum Ipsum. Ok, flott, við erum komið þar sem við þurfum, þar sem við viljum skrifa út. Og þá þurfum við að sækja write file og þá ætlum við að skrifa það í slug.html. Þannig að þá ætlum við að segja hérna const filename er sem sagt output-dir ekki svona, við ætlum ekki að gera þetta, ætlum að gera join output-dir, slug.html og loka þessu hérna og slug er þá parst metadata.slug og við ætlum að segja written, await og þá erum við bara að gera saman hvað við gerum í seinasta sem er þá að ég raun bara bíða eftir því að það sé write file af filename og blog. Þá er aftur, já, munum við hérna, ok, þetta var bara void og þá þurfum við að skilgreina hérna uppi const output-dir er dist kemur þetta og vistum og sjáum hérna að við fáum núna HTML skrár fyrir alla görun okkar, það er að segja fyrir alla færslunar okkar og ef við gerum hérna og prófum að opna þá erum við komið með eitthvað hérna við erum komið með eitthvað sem að ég get skrifað eitthvað í markdown, ég get committað í hérna sjá svona og þá er síðan spurningin okkur hvað viljum við gera núna til þess að tengja þetta við eitthvað HTML. Þannig að þá getum við sagt hérna að við getum búið til möppu hjá okkur hérna sem heitir public og við getum sagt new file og við ætlum að kalla það styles.css og hérna ætlum við að skrifa í stílun okkar. Þannig að við ætlum bara að segja section á að vera max with 1000 pixlar, margin 0 auto
og þetta alltaf þetta miðja efnið okkar. Og núna þurfum við einhvern veginn að taka þetta hérna, af því að þetta hérna er það sem við ætlum að gefa út, það sem er í dist, við þurfum einhvern veginn að fá þetta hérna inn í þessa möppu. Þannig að við þurfum einhvern veginn að kopía það á milli. Og þá getum við notað eitthvað tól, það er hérna npm cpe heiti. Og þessi gaur getur gert nákvæmlega það fyrir okkur og sjáum hvernig hann virkar. Já, við veitum þetta Kli-útgáfuna sem er hérna. Þá heitum við þetta. Þetta kopjar á milli tveggja staða. Þannig að við ætlum að segja hérna yarn add copy Kli. Og við ætlum að fara í þetta og við ætlum að segja þess að bildið okkar er þetta og þetta er endar hérna, nú erum við að lenda í hérna, við þurfum að segja sem annan tól til þess að keyra þetta saman. Þetta mun virka á Linux og hérna Mac en ekki endilega á hérna Windows. Þannig að við þurfum að laga það að og þá erum við með þess að við þurfum að taka þessa möppu hérna. Þú sjá hérna source þetta yfir í þetta og við ætlum að taka public yfir í dist. Þetta sé ekki bara no. Sjá hvað gerist núna. Copy Kli not found. Já, það er bara svona. Ok, og þá tók hún þetta og setti það hingað og þá getum við farið hingað og þá getum við sagt ok, í templateinu okkar þá ætlum við líka að gera hérna link.rel style sheet ref styles.css loka því og núna keyrum við þetta aftur þá sjáum við hérna, þetta er komið svona þá við fyrir núna, keyrum hérna og opnum þetta og þá erum við með þetta og erum í raun að vísa hérna í styles og styles er hérna í dist hjá okkur. Þannig að núna getum við sagt að við séum búin með fyrsta partin af þessu. Þannig að við ætlum að gera git add punktur, git commit bloggi og við ætlum að pussa en núna vantar okkur remoteið þannig að núna þurfum við að búa það til. Þannig að við fyrir hérna og ætlum að nota bara webforritun blog dæmi public búum hann til og gerum svona bætum við remoteinu eins og við gerum í senast tíma bætum við main og við erum búin að pússa núna þannig að þá erum við komið með þetta hérna og við erum reynda með þetta coverage hérna sem er yfirleitt ekki þannig að við ætlum að fara hérna git rm coverage þetta er mappa þannig að við erum að gera svona þetta deletar og fjarlægir þetta úr hérna git og svo ætlum við að fara hérna og við ætlum að segja coverage er líka mappa sem við ætlum ekki að trakka git add punktur, git commit fjarlæga coverage svona púsum því þá erum við farin hérna svo glemum við þessu DS storage líka þannig að við þurfum líka að fara það eitthvað sem að Mac býr alltaf til og þá getum við frá Netlify og nú erum við að koma inn á sama stað að við vorum að kíkja á í seinustu viku sem var það að gera hérna existing project GitHub svona main og þá er það build og það er dist og deploy
og núna fáum við þetta aftur að þetta gerir það sem við vorum að gera, gerir þetta build, afrætið þetta inn í diskmöppuna og bjóði síðan upp á það að lesa úr diskmöppunni. Þannig að nú býðum við eftir að þetta hérna keyri. Ok. Hérna eitthvað site is live, sjáum hvað gerist. Ok. Nú lentum við einhverjum vandræðum í bildun okkar sem við þurfum þá að laga. Þá sjáum við hérna, við erum að lokka eitthvað út, no-source file directory og nú erum við að lenda aftur í þessu skrif vandræðum sem við vorum með áðan, þannig við þurfum bara að afræta það frá því þá. Þannig að við skulum taka okkur 10 mínútna pásu og þegar það kemur tilbaka þá höldum við áfram, ég ætla að nýta tíman og laga þetta test-ves á okkur.